Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru, rhaglen arall ar y Rygbi Cymru, un o'r rhai diweddar a, wel, gobeithio, diwedd y flwyddyn. Fi'n credu ni bod yn flwyddyn hir i tri ohonom ni. Fi yw Carwyn Harris, fel yr arfer, mae Iestyn Thomas a Carwyn Evans. Da fi, boes, siwr i chi, mae wedi bod yn flwyddyn hir o rygbi yn diwedd, ond i bron ar y diwedd ohoni. Ie, mae wedi fod blwyddyn eitha, wel, eitha hir. Fi ddim moyn dweud diflas, ond mae rai adegau dros y flwyddyn wedi fod eitha diflas, ond fi'n credu mae elfen o bositif rwydd trwy gydol y blwyddyn. Ond ie, ni bron at y diwedd. Wel, falle ni cael wythnos arall os mae canlyniadau yn mynd yn gywir dros y penwythnos, ond fi ddim yn credu fydd yna'n digwydd. So ie, falch i bod nôl i siarad Rygbi Cymru eto. Os chi'n wylio ar YouTube... Sori, o'n i'n mynd i weid, os chi'n wylio ar YouTube, chi'n gallu gweld bod Carwyn a fi ddim ddim yn credu beth gobeithio ni Iestyn diweddu. Carwyn, gorau parahau y beth fi'n Ond ddim yn dweud, mae'n anodd credu, mae'n 7 mis ers cwpan y byd, mae'n tymlo fel bod gymaint i digwydd yn Rygbi Nghymru yn y cyfnod na. Mae'n bonkers meddwl bod 7 mis nôl o cwpan y byd, ond na, mae wedi bod yn dymor caled gyda ambell i shining light, ond stym lot yn i'r Cymru i weiddi yn anffodus eleni. Byw'r uchafbwynt i chi, boes. Wrth gwrs, mae'r fuddugoliaeth yna erbyn Australia yng Nghwpan y Byd, siŵr o fod yw'r un o'r uchafbwyntiau, 40.6, ond o ran barthen neu'r clybiau neu'r ac y blaen byw'r uchafbwynt i chi, os un yn sefyll mas? Stawrwydd llwyr. Sa'n am ddyfru ennill y double/treble, fe bynnag chi mo'n galw fi'n credu, achos fel rhan barth, does dim lot yn ni wedi bod i longyfarch i blaen i'r double dros Gaerdydd, ond wedyn, dwi'n ddim yn rhywbeth efo'n delighted o beth i chwaith, so na, fi'n mynd i allan dyfru mynd ar alwai fel treble, gan mae pobl yn licio galw fe, y treble yn yr gyngred. Iestyn? Dim llawer o'r uwch gyngred. Wel, oedd pont i brondi bydd i llan am ddyfru, so fi ddim yn dweud yna. Fi credu, jyst y chwaraewr ifanc sydd wedi dod mewn trwy gydol y tymor, os mae wedi cael dydd, mae dydy rhywun fel Alex Mann, Mackenzie Martin. So, a chwaraewr fel yna, mae rai ddim wedi gweld felly rhy llawer, rai am y tro cynta. So, mae fe'n dda i weld fod bach o beth yna. Dy Rygbi Cymru, fel mae pawb all falle ddim yn dweud, ond mae the shining light at the end of the tunnel fel maen nhw'n dweud. So, mae chwaraewr ifanc yma sy'n dod mewn a'n performance eitha dda dros y rhan bartha. Ie, i fi, Nicky Smith yn chwalu Franz Marherber mewn De Affrica. Fi wedi gweud sawl gwaith, ond yn ei dwlu arno fe, genuine. Fi'n meddwl bod yn wych. Bach o newyddion o'r wythnos, newyddion enfawr i Gaerdydd ac i Gymru, fi'n credu, bod Mason Grady di al yr rwyddodd. Bach o sôn bod e'n mynd i, oedd e mewn rhyw fideos yn dangos yn fyty blwyddyn nesaf, oedd e wedi ail arwyddodd yw'r enw'r cwmni, dau frawd fel asiant yn Nghaerdydd. Oedd e'n edrych fel popeth yn mynd i ddigwydd. Ond pa mor fawr yw'r newyddion i Gaerdydd ac i Gymru, Carwyn? Mae fe'n newyddion enfawr yn diwedd. Ond sicr, fi'n credu, achos mae fe wedi dechrau dangos be mae fe'n gallu gwneud, a mae fe wedi twmlo fe boleni, bod yn flwyddyn ni, mae wedi setlo mewn i'r rôl ychydig yn well felly gyda Rambarth, ond hefyd gyda Cymru. A fi'n credu, mae'n bwysig bod ni yn cadw chwaraewr ifanc mewn Nghymru. I ddechrau mae'n dangos bod gwisgo'r crys rhyngwladol dal yn golygu lot i'r boes yma, a hefyd bod dal digon o appetite gyda fe i frwydro am y crys coch, ond hefyd crys Gaerdydd. A fi jyst yn gobeithio nawr, gyda'r newyddion hyn, fydd e'n cymryd y cyfrifoldeb i hunan a gweud wrth Gatland, mae rhaid ti ddewis fi, sy'n dewis o ti nawr, fi'n mynd i frwydro, fi'n mynd i ymladd am y crys yna. Mae'r esgyll, maen nhw
up for grabs. Byddwn i'n meddwl bod dim un o'n asgellwyr wedi wneud yn wych leni yn sicr o gael y Cris Cymru. Wedyn mae'r un faint o gyfle da mes yn credu fi'n gwybod os mae'n y canol o fy moyn chwarae neu ar yr asgell, ond to bod e'n datblygu sgiliau, mae siawns da da fe i war ar asgell, achos does neb wedi set the world alight, fel mae Thais yn gweud. Ie, be ti'n credu dyle Warren Gatland wneud, neu Gatland, fel mae Carwyn yn gweud, be ti'n credu dyle fe wneud ynglyn â Mason Grady, Iestyn? Wel, mae bach y dadl yna, os mae'n chwarae asgell, neu yn y canol, fe nath Gatland dangos yn erbyn yr Eidal yn y chwe glad. I fi credu yr asgell dyle fe fod am y tymor byr. Ond os mae fe gallu datblygu yn dyr amddiffyn, felly rhywle fel yn y Cris 30, so mae hwnna'n edrych yn eitha dda yn y tymor hyd iddo fe mynd mewn a chwarae, so mae person eitha fawr yn y canol, bydd llawer wmff dy fe, a gobeithio bydd yn gweithio am y tymor byr dros y flwyddyn neu ddwy nesaf, fi credu ar asgell. Ond sy'n gwneud datblygu symud mewn, fel nath i gweld y Joes North, bydd yna'n eitha positif. Ond mae fe braf i weld ei aros yn Rygbi Cymru. Ie, yn sicr. Yn newyddion arall o'r wythnos, wel, un arwyddiad arall, sori, dylen ni dechrau. Carwyn, ti'n mwyn sôn am arwyddiad sydd wedi dod i'r Scarlet. Arwyddiad eitha dda yn fy marn i, ond o ti'n gweud falle ddim cweit be oedd angen ar y Scarlet? Ie, mae wedi roed o'r ail reng Douglas, Cwt o Australia, sydd wedi bod yn chwarae fath yn Japan. Fi'n credu mae chwaraewr da, mae'n ffotbol da, mae sgiliau da dy fe. Ond yn bersonol, fi'n twmlo bod e'n like for like i beth sydd gyda ni ar hyn o bryd. Mae fe fel... Mae Sam Lawsi wedi bod yn un o'n ail reng gorau ni dros y tymor oed ddiwetha. Mae wedi bod yn fan ffefryd, mae wedi bod yn neud... Oce, mae ddisgyblaeth yn shocking. Ond mae wedi bod yn lot o beth da ar y ca fel y sexy rygbi ma, ynddo fe. Ond wedyn, ti ddim yn mynd i chwarae Lawsi a Douglas gyda'i gilydd. Mae nhw'n rhy debyg. Wedyn, fe ni'n licio falle gweld rhywun falle'n debycach i Alex Craig yn dod mewn yn wedi dal yn ansicr a fydd yna tymor nesaf, neu a fydd un o'r tîm oedd yn yr Alban yn cymryd siawns arno fe. Wedyn, fi'n gyffroes i weld e mewn Cris Scarlet, ond ar yr un pryd, fi ddim yn hollol siŵr os mae dyma beth angen arno ni, os mae beth oedd angen arno ni yn y garfan yn desbryd, ond na, edrych ma'n i weld Max Douglas yn Llanelli. Iestyn, beth ti'n meddwl? Ie, rwyddiad dda, fi'n credu, yr un peth. Os mae fe gallu rhoi yr un lefel o perfformiadau fel Alex Craig am pryd mae fe'n dod mewn tymor nesaf, wedyn mae fe'n rwyddiad dda. Os mae fe'n flash type player fel Lawsi, wel, felly ddim, herwydd gyda ni beth mae Scarlett eisiau, un neu ddwy yn yr ail reng yn gweithio'n effernol o galed, a wedyn mae dy ti rhywun fel Fafita, rhywun fel Lawsi, sy'n gallu rhoi bach o spark i pawb arall, so bydd yn diddorol i gweld sut mae fe'n pryd mae fe'n dod, ond fi'n credu jyst edrych arno fe, mae fe'n y rwyddiad dda. Ie, maen nhw dal heb arwyddo rhywun Wel, bod Alex Craig wedi cael flwyddyn da, llongo fel chi am ennill chwaraewr y flwyddyn fyd, ond bod e heb cweit. Maen nhw dal heb datrys y sefyllfa o Jake Ball yn gadael, ydyn nhw wir. Oedd e'n rhoi y dwy lath anodd na pryd oedd pel araf dyn nhw. Oedd e'n jyst yn gallu mynd, reit, fi'n mynd i cymryd chi llathen neu ddwy llathen ymlaen, fel oedd Ken Owens yn gwneud fyd. Ddwy llathen gyntaf, a wedyn bod y lli agor pethau lan yn fwy agored. Ie, hwnna yw'r arwyddion mawr, a wedyn y newyddion arall yw'r bod y rhestr o gemau wedi dod mas ar gyfer y flwyddyn nesaf, 24-25, fi'n methu credu bod e wedi dod yn barod, ond mae fe'n dechreuad, fi'n teimlo, dechreuad eitha fflat i'r flwyddyn, os fi'n gwbl onest, yr gemau sydd i ddod. A allai fe fod yn ddiweddglo boenus iawn ar ddiwedd y flwyddyn. Iestyn, ti'n moyn egluro bach o hynny?
So os chi'n meddwl am dechreuad fflat i'r flwyddyn, wel mae dych chi darbu Cymraeg rhwng y dreigiau a'r gwylch, yn y rhwng cynta ar faes Rodney Ffryd, a wedyn mae Caerdydd yn chwarae Zebra a mae Scarlett yn chwarae Benetton. Fi ddim yn mynd i roi unrhyw barn am hwnna, mae Carwyn wedi wneud hwnna i bawb, so Na, nes i ddim wneud ei bawb, nes i wedi yn fy marn i. Oedd e'n beirniadol, nes i wedi ddim gweud o ran y podlediad. Wel, ti'n foot on the floor fel yn dweud, ti'n eitha pwysleisio amdano hyn. So, ond fi'n gallu gweld y pwynt ar ôl sôn, ond mae fe'n gall fod yn dechreuad eitha positif. A wrth gwrs, o'ch chi'n edrych ar blwyddyn diwetha, 4 colled yn y rhwng cynta dy'r rhanbarthau. Falle bydd 2 neu 3 fuddugoliaeth yn y rhwng cynta. A yn ywedig ar ôl blwyddyn o budget cuts a pethau fel yna. A mae jyst eisiau bach o positifrwydd i dechrau'r tymor. Mae rediad y gwylch ar dechrau'r tymor yn eitha tricky ar ôl yna. Maen nhw'n chwarae 2 dîm o Africa gatre a 2 dîm o Iwerddon. So, falle bydd yna'n eitha positif i dechrau cael bach mwy o momentum i bob rhanbarth. Mae ddim llawer o gemau ni o asu nawr, be chi'n mynd mewn, a mae fe'n gêm hawdd. Wel, mae llawer o pethau wedi digwydd amdano hynna, ond os maen nhw'n gallu dechrau'n positif, falle ddim mewn ffordd neu stael sy'n mynd i mynd, waw, maen nhw'n tîm dda. Just fuddugoliaethau yw beth pwysig yn rygbi. Byddwn ni'n gweud efo digon o goffi os chi'n mynd i dreigio yn erbyn y gwylch. Ond Carwyn, mae Iestyn yn gweud bod falle bydd y 3 buddugoliaeth a ddechrau tymor, so'n siŵr os bydd y Scarlett yn ennill yn Benetton, ond anyway. Ond beth am ddiwedd y flwyddyn, mae fe bach fwy anodd yn diwe? Odi, mae yr unig lwc sydd gyda'r 4 rhanbarth, iddyn nhw gyd yn gallu cysuro i gilydd gan bod y 4 yn gorffen i tymor allan yn Africa. Mae'r Scarlett a'r gwylch fi'n credu'n chwarae'r llewod a'r Sharks a'r alternatif penwthnosau, ta bod Gaerdydd a'r dreigiau yn cael y Bulls a'r Stormers. Yn seiliedig, yn hanesyddol, o fe mae tîmoedd Cymru wedi gwneud yn De Africa, mae'n edrych fel bydd angen unrhyw dîm o Gymru sy'n gobeithio cyrraedd y rhanbarthau fod wedi gwneud y gwaith yn yr 16 wythnos cynta, achos mae'n bod yn ddiweddglo caled. Ar ben hwnna, pen wythnos cynt sylweili i De Africa, mae'r Scarlett sy'n gwneud i Leinster. Felly os yw Scarlett yn cyrraedd y gemau ail gyfle, maen nhw'n gwneud mewn 15 wythnos, dim 16. Ond, yn sicr, fi'n credu ar ôl eleni, dyw pethau ddim yn gallu fod mor wael i'r rhanbarthau Cymru eto. Dim bod fi'n disgwyl rhyw fuddugoliaethau gwyllt mas yn De Africa, ond fi'n credu yn yr wythnosau, yn y 16 wythnos cyntaf, fydd y rhanbarthau Cymru yn gystadleuol yn y tymor, a'n sicr gobeithio fydd un, os yna 2 felly yn mynd yn un gobeithio cyrraedd y gêm ail gyfle pan daw diwedd y tymor. Ond, o'n i'n gweud Lenny yn dweud bod Gaerdydd dechreuodd yn De Africa? Na, Gaerdydd orffennodd yn De Africa, gwelch yn dechrau yn De Africa, ddim yn rhwydd. Wel, mae'r 4 rhanbarth yn ei fod yn gwynebu'r un peth sydd yn sicr ddim yn gwneud pethau yn hawdd, ond mae hefyd yn eitha exciting, felly os bydd angen pwynt ar rywun i gipio tlws Cymru o leia, bydd y 4 rhanbarth yn chwarae tîmodd o'r un safon, does dim fel rhywun yn cael zebra pen wythnos ola yn y byd fel yw. Mae'n reit gyffroes. A beth sydd hefyd yn dda, sori, fi'n mynd mlaen nawr, ond dros Nadolig, dyw y darbys Cymreig rhanbarthol ddim yn clasio gyda'r darbys yn Super Rugby Cymru. So mae'r rhain ni'n stick o'r disadwn tra bod y rhanbarthau yn chwarae ar y diwrnodau mwy traddodiadol o Boxing Day a dydd Calan. Mae hwnna'n hefyd yn beth da gobeithio i torfeidd gemau'r rhanbarthau a'r Super Rugby. Ddim o'r dda i fi. Fi'n gweithio ar y 2 gêm ar Boxing Day, ond felly fi'n bleser iawn. Ond yn barod fi'n gwybod bod fi'n un hwnna, oherwydd bod fi
bant dros dydd galant o bai fi yw mewn rhannol yn mewn ffordd. Jyst yn edrych fan hyn, trio gweithio mas, felly beth sy'n mynd i ddigwydd i ddydd y fan? Gwrs mae hwnna'n dod mlaen di Sadwrn, a mae'n sefyllfa os bod dydd y farn mynd i ddigwydd. Sa'n credu bod sôn di bod wedi cael ei ganslo os na, ond i bai fi byd i methu fe. O'n i wedi gweld erthygl ar-lein prynawn yma fod yn mynd i digwydd yn Stadiwm Principality blwyddyn nesaf. So, fi'n credu mai... Ebrill 19, fi'n credu? Fi'n credu mai Ebrill 19. Rhyw bryd yn Ebrill. Fi'n credu, of course, chi ddim gallu, wel, falle bydd e mas yn Pretoria, os mae pob rhan bath mas yn Dafrica, ond fi'n credu mae fe yn y rwndiau cyn. Ie, fi'n credu bod doi darbi ar wythnos 15, fi'n credu. Fi'n gweld e nawr. Ond mae hwnna'n well yn dweud, yn hytrach na fod ar ddiwedd, reit ar ddiwedd y dymor, oherwydd gobeithio fydd fwy o dîmedd yn rhan yn gallu cyrraedd y gemau ail gyfle, yn hytrach na Lenny, lle mae dim ond un o'r tîmau yn gallu, a fel ti'n gweud yn beth i'r Scarlett, mae nhw angen neud e wrthnos yna, oherwydd diwedd y tymor nhw mynd yn ar y Leinster ac yn y blaen. Felly, gewn ni weld. Ond, fel fi wedi sôn, mae dydd y farn ar ddydd Sadwrn, ond ar ôl hynny, bydd garfan Cymru yn cael ei ddewis ar gyfer y haf. Maen nhw'n chwarae De Affrica yn Twickenham. Gêm gytre i De Affrica yw hwnna, pa mor newch o hynny, be newch chi. A wedyn maen nhw'n teithio mas i Awstralia i wario 2 gêm yn erbyn Awstralia. A hefyd, yfe'r y Tas maen nhw'n wario mas na fyd? Neu'r Reds. Y Reds, sorry. O'n i'n mynd i weid Reds, a wedyn nes i weid Tas. Max Douglas yw hwnna. Ond, maen nhw'n wario Reds mas yn Awstralia fyd. Fel wnaethon ni addo, ni'n mynd i ddewis ein carfanau ni. Byddwn ni'n dewis ar gyfer yr haf. A mae Iestyn yn... Ti'n gwylio ar YouTube, Iestyn yn gwein fach, achos nes i weid yno, paratoi hwn ar gyfer wythnos nesaf. Carwyn, ti wedi paratoi restr o 38 enw. Fi wedi paratoi restr o 34 enw. Iestyn Thomas wedi paratoi restr o... Hang on. 14. Wel, mae wedi gwneud yn dda iawn oherwydd yn 0 ar ddechrau'r podlediad. Mae'n 14 arno ar yn gloi. Lle chi mae'n dechrau, boes? Lle wych, ydych chi rheng flan neu y 3 yn y cefn? Rheng flan, herwydd yn y blaen. Ie, Iestyn, beth ydych ti'n ysgrifennu? Ie, sori. Dylen ni ofyn y cwestiwn to. Iestyn, lle ti wedi dechrau? Felly, newn ni... Ti wedi gweud fi'n rhoi trôn fi ar y sbardyn, fel pe bai, a foot to the floor, yn neud y dewisiadau, ond ti yw'r un sy'n neud y dewisiadau i ni. Felly, gwan, Iestyn, pwy yw'r 3 prop pen rhydd bydde ti yn mynd, neu 4 prop pen rhydd bydde ti'n mynd ar i Africa a Australia? Wel, ni wedi mynd â 3, hynny wedi cael Gareth Thomas, Corey Domikowski a Clemsy Mathias o'r Scarlett. Fi ddim wedi rhoi lawr Nicky Smith oherwydd mae fe'n symud o Gymru blwyddyn nesaf. Of gwrs, mae fe dal gallu chwarae i Gymru blwyddyn nesaf, ond fi credu bydd Gatland mo'i roi bach mwy o cyfle i'r 3 ne. So, ni wedi gweld y 3 nhw yn y 6 glad. O'n i'n meddwl o Domikowski di mynd lan rhyw lefel dros y tournament na, a bydd cyfle arall iddo fo datblygu mwy i'r gêm. Ond fi credu, pryd mae'r hydref dod lawr, fi credu bydd Smith nôl mewn rhyw ffordd. Carwyn, beth ti'n credu? Mewn ffordd boring iawn i ddechrau yn squad selections ni. Fi wedi dewis yn union yr un 3 a Iestyn. A rhywbeth tebyg am Nicky Smith, fi wedi sy'n twmlo fel dylse fe fod yn y garfan, ond am ba bynnag reswm, di o ddim wedi cael y cas o'n heiddi. A fi yn gobeithio, felly, fe agorith y drws o to bod wedi symud i Gaerlir. Ond ie, fi'n credu bod Gatlan yn mynd i fynd ar 3 ifanc, wel, fi'n gweud ifancach, felly, a rhoi cyfle iddyn nhw ddatblygu ar y lefel rhyngwladol. Ie, bach am opsiynau eraill. Rhys Carey wrth gwrs, mae fe'n symud oddi wrth Gymru, a felly bydd e ddim yn dilys, a falle bod nhw'n gweld e ddim fel opsiwn hir dymor nawr, a oedd hi ar haf diwethaf, fi'n credu bydd e'n mynd.
opsiynau eraill, falle chi'n edrych ar Roger Jones o'r Dreigiau, sydd heb cael dymor rhy wael i fod yn dig. Mae'n rhywun sgrymio'n eitha cyson. A falle rhywun yn y dyfodol bydd yn gobeithio i edrych arno yw rhywun fel Steph Thomas, y Welsh mae fe'n mynd yn y gweilch, ond fi'n credu falle heb cael llawer o rygbi eleni i'r Scarlet. Unrhyw opsiynau eraill fi heb enwi fyna sy'n sefyll mas â chi? Ond mae Wyn Jones dal o gwmpas, ond fi'n credu mae'r cynlleir rygbi mae fe wedi cael enni ar ffaith ar hyn o bryd bod yn clwb dy fe. Fi ddim yn gweld yn rhan o'r sgwrs a falle bod fi'n cytuno dyn ni, ond fi jyst yn credu falle bod be bynnag sy'n digwydd wedi gyda'r Scarlets wedi costo unrhyw o beth da fe war y Gymru wedi bod yn agos wedyn. Na, fi'n credu bod ti wedi enwi'r rhan fwyaf. Be sy'n drist hefyd y Carreg, wrth gwrs, 20 caps da fe. Hyd o'r tasau fe'n sefyll ar y bob gêm yn cyfres yr haf nawr, bydd fe dal ddim yn cyrraedd y 5 ar 10 gêm, wedyn mae fe'n drist gweld un arall sydd wedi cael ei colli i'r system mewn ffordd, achos yn sicr mae fe'n ddigon da i chwarae rygbi lefel rhyngwladol, just un arall sydd wedi cael ei edrych dros falle pam dylse fe ddim wedi. Ie, bydd e ddim yn syniad i ddau ohonoch chi, byddwn ni wedi dewis Nicky Smith. I fi mae propiau job cyntaf chi yw sgrymio, a fi'n credu bod e'n dda iawn o gwmpas y ca, mae fe'n wych, mae fe fel ail reng arall. Reng ôl arall, sori, ddim dail reng arall. A dylse fe cael y cyfle fi'n credu i fynd, fi'n cytuno, sa'n credu bydd e, ond yn fy marn i dyle fe. Na popeth fan hyn, mae pob un o'n ni'n gwybod, ni ddim yn gwybod be mae Gatlan yn gwybod, so bydd cynllun y Gatlan fi'n siŵr, ond disgo taw Cemsy, Gareth a Domachowski bydd yn mynd. Yn y bachwyr, sori, Carwyn, pwy ti wedi dewis yn y 3 fyna, neu 4 fyna? Fi wedi dewis 3, a fi'n tymlo ar hyn o bryd, bod neb really'n bolt i ddod rhwng rhain, ond fi wedi mynd Ryan Elias, Dewi Lake a Elliot D. A hefyd lle mensiwn i Sam Parry. Os yw'n mynd â 4, Sam Parry bydd y 4 dewis fi. Ond fi'n teimlo bod e'n gweld rhyw fath o balance yn Lake, Elias a D. A mae fe'n anamal mae fe'n fentro off y 3 na. Ond Sam Parry'n anlwcus felly unwaith to bod os na gaeth ei alw lan. Ie, cwbl enwau arall. Lewis Lloyd, fi wedi bod yn fan mawr ohono fe, o'n i'n meddwl bod e'n wych yn erbyn seil yn ystod cwpan herau Ewrop o feddwl. Oedd e ddim yn disgwyl ware rhyw 8 awr, 12 awr cyn y gêm. A wedyn, hefyd rhywun arall sydd wedi bod yn gyson iawn yn ystod y flwyddyn, Belcher i Gyrdydd. Mae wedi bod yn wych. Sa'n credu bydd e'n mynd. Ond fi'n credu bod e wedi fod yn gyson iawn y flwyddyn yma. Un o'r bachwyr gorau Cymru, os yna bachwyr mwy o cyson a gorau Cymru, y lan nad Elliot D eleni. Ond ie, fi wedi cytuno, fi wedi mynd â D, Lake a Elias fyd. Gyda Evan Lloyd yn methu oherwydd Dewi Lake yn dod nôl, siwr o fod. Dyna be fi'n disgwyl. Iestyn, unrhyw beth gwahanol dy ti? Fi wedi rhoi Lloyd mewn fel dyn yn achwanegol. Yeah. Os ydy cael ei gael lan am y chwe glad, fi'n credu bydd... Wel, o'n i'n mynd i rhoi mwy o cyfle, no mae'n lec nhw, felly bydd ddim yr un cyfle eto. Ond fi'n credu mwy o amser dy'r tîm cenedlaethol, gobeithio mae fe'n datblygu lan, a felly pryd mae fe'n dod nôl blwyddyn nesaf, mae fe gallu fod yn agos, mae'n agosau i Belcher am y crisiau doened y Caerdydd. Ie, Evan Lloyd yn hytrach na Lewis Lloyd, a nid Evan Daniel. Mae llawer yna, oes e? Os. Mae fe'n anodd. Fi'n cofio, oedd Evan Lloyd wedi cael ei ddewis yn reiddiol, oedd llawer o bobl wedi gweud, mae hwnna'n anghywir, maen nhw'n meddwl gweud Evan Daniel, a ni fel, na, mae chwaraewr arall, Evan Lloyd. Oedd pobl wedyn meddwl, ta maswr Glenebwy oedd e, ond yn waharau bachwr i Gymru. Ond na, mae dalent y fe, ond mae fe'n gynnar yn ei yrfa. Ie, fi'n gallu gweld pam bydde'n
pam bydde ti'n cymryd e, bydde siŵr o fod yn fuddiannol iddo fe, ond i fi, y tri gorau ar y foment yw D-Lake a Elias. Yn symud ymlaen i Propen Tyn, mae un o'n nhw'n sicr yn dywe. Cyr Nasarati, mae fi'n siŵr bod pob un o'n ni wedi cymryd fe. A wedyn y ddau safle arall, mae fe fel rhyw tynnu mas o het ar y foment. O'n i'n edrych trwy'r rhestr nath Gymru defnyddio dros yr chwe gwlad. A ti Archie Griffin Bath, nath o ware, Carfaddon, sori. Beth sy'n galw fe? Leon Brown, oedd Harry O'Connor di wara, Dylan Lewis. Mae Lloyd Fabre wedi gwisgo Rhys Cymru yn ddiweddar yn erbyn y Babas. A wedyn mae dy ti y sefyllfa Thomas Francis mas yn Ffrainc. Mae dy ti... A wedyn mae'r ddoi brop o'r Gweilch. A un o'n nhw, yn fy marn i, yw sgrymio'r gorau o nhw gyd, sef Tom Botha. Fi wedi dewis Botha, oherwydd fi moyn gweld rhywun sy'n dal yn y sgrym. Sa'n hyd yn oed yn siŵr bod e wedi gweud os mae fe moyn bod yn rhan o'r garfan, falle mae fe wedi gweud na, ond mae fe'n gallu bod nawr, mae fe wedi bod yng Nghymru ers 5 mlynedd, a byddwn ni'n hoffi iawn o weld e. Fi wedi dewis Rhys Henry hefyd. Felly, mae hwnna'n dangos be fi'n meddwl o rhengflan y Gweilch. Mae fe wedi bod yn rhengflan gorau o'r 4 rhanbarth. Ond beth ti'n meddwl, Iestyn, beth ti wedi mynd amdano? O'n i wedi cael Nasarati mewn. O'n i wedi cael Harry O'Connor, wedyn o'n i wedi rhoi Rhys Henry mewn, herwydd mae fe'n wedi chwarae'n dda, so falle gêm yn erbyn y Bulls, oedd gwyd ti colli'n eitha drwm, oedd brwyd yn y sgrym yn eitha agos, a falle cwpl o penderfyniadau falle 50-50 ddim wedi mynd y ffordd. Yn erbyn y Stormers y wythnos cyn, o'n i'n meddwl oedd e'n wych yn ywedig yn y sgrym na, yn erbyn pac rif y Stormers. Of gwrs, dydy rhywun fel Nicky Smith ar ochr arall yn erbyn Mal Herber. Mae fe falle bach yn mwy haws, ond fi credu mae wedi chwarae'n dda pob tro mae wedi dod mewn. A fi credu y peth diddorol dy Henry, mae fe gallu chwarae dy'r pêl hefyd. So yn erbyn y dreigau, cwbl o wythnosau yn ôl, oedd e'n dod mewn fel y link man na. So sy'n first receiver role, fe'n pop fe'n nôl i'r cefnod. So, fi credu mae fe'n cyfle really, really dda i rywun fel Rhys Henry, a fi credu falle bydd y cyfle yma dros y haf. Carwyn, beth amdano ti? Wel, fi wedi dewis 4, a Dylan Lewis yn bod yn un o'r rhain. Yn amlwg, dwi'n mar gael i'r gêm deffro Cesbro tu allan i'r ffenestr rhyngwladol. Ond wedyn fi wedi dewis Harry O'Connor, Nasarati a Rhys Henry. A os yw Lewis yn dod mewn, bydd un o'r 3 na falle ddim yn mynd i Awstralia. Dibynnu pa mwyd mae Gatland ynddo fe, ond... A byddwn ni'n gorfod gweud, tysyn ni fod dewis rydyn ni'n ddechrau fori, mwy na thebyg mae Rhys Henry byddwn ni'n dewis, achos mae jyst mewn safle sneb rili di fel bod yn agos dy fe. O'n i'n meddwl falle bod both yn rhan o'r sgwrs, falle bod chwarae Cymru ar ei feddwl, so falle, os yw'n digwydd yn amlwg fi'n cedi mae fe yn dymenu'r garfan, achos fel o ti'n cael yn sôn, mae scrimmage o fe jyst i bod yn outstanding tymor ma, ond bydd yn ddiddorol gweld beth yw i feddylfryd, achos yn sicr tasyn ni'n gallu ychwanegu fe i'r front row factory, bydde fe yn gyffeiliad mawr, yn wedig falle mewn safle dros neb, really, di mynd â Cris Cymru o geifisio hwn, come and take it off me sort of thing. So mae'n sicr mae'n grisi up for grabs. I garnhau nath Carwyn weid factory, nid gair arall fyna. Ond... Na ddim gweud beth ni wedi glywed, ond chi'n gallu meddwl. Fi sy'n ei bach bod Harry O'Connor wedi cael ei ddewis gan y ddau ohonoch chi, ond mae lot o feddwl amdano fi fel y dyfodol yn dos. A ti'n gallu gweld o gwmpas y cam a rhywbeth dy fe yn dos, y Carwyn, ti wedi gweld llawer ohono fe. Beth ti'n meddwl amdano beth sy'n gryf ar y foment, a be mae fe angen gwella arno? Wel, yn sicr,
Fi'n mynd i roi hwn i gyd ar ei ysgwyddo fe, achos mae scrum y sgarles lenni wedi bod yn wan beth bynnag, ond yn amlwg y rheng flaen sy'n dieddol o gael y bai pan yw'r scrum ddim yn gweithio. Wedyn, yn sicr, fi'n credu os gallai weithio ar hwnna a cryfhau, mae yna ddyfodol, mae yna siawns da bydd e'n ennill capiau. Fel ti'n sôn, o gwmpas y cam, mae fe'n iawn, ond beth i fi moyn mewn top pen tin yw rhywun sy'n mynd rhoi modfedd yn y scrum. Fel i fi, o Samson Lee, oedd e mewn wych o gwmpas y ca, oedd e'n mynd am ambell i 3-4 yard dash, ond peth cynta oedd e'n gweithio yno, oedd e sgrymodd o fe, a oedd ddim lot yn ennill scrum yn erbyn Samson Lee. Wedyn, a fi'n twmlo mae'r sgarles di gweld eisiau hwnna lenni hefyd, cael y cadernlyd na ar yr ochr prop pen tin. Wedyn, os gall Harry O'Connor edrych ar fel o Samson ni'n sgrymodd a trial efelychu hwnna, gweithio at hwnna, wel, mae'n obeth yn amlwg. Mae dal yn ifanc, mae props yn rhyw specimens odd sy'n gwella, fel gwyn, maen nhw'n gwella gyda od. A wedyn, yn sicr, just cadw mlaen i ddatblygu, dysgu, a mable felly mae eisiau cael rhywun mewn sydd wedi chwarae yn y rheng flana i weithio gyda'r props ifanc yma, just dim tyffryn o lan, ond rhoi rhyw fath o fel addysg bywyd iddyn nhw, le felly ti'n mynd cael hwnna ar academi, achos ti'n sgrymod yn pobl oed yn dy hunan, ond bod ti'n sgrymod yn erbyn rhywun sy'n 15 mlynedd yn hun na ti, sy'n been there, done that, got the t-shirt. Mae profiad fel la yn amhrisiadwy yn y rheng flan, ond na, yn sicr, un o'r dyfodol yw ond os oes yna sydd ar yr awyren, ddim os da fi i weld yn rhan o'r garfan, jyst yn gweld sy'n maen nhw'n gweithio, a bod ffordd arall yn gallu rhoi fel tips o beth sy'n ei wella. Ie, un mwy i enwi, Archie Griffin ar bodlediad Sport in Wales wythnos yma, nath Chris Horseman gweud bydde fe'n cymryd fe. O'n i'n tynnu bach am hwnna, ond mae fe'n boi mawr, falle, gallu gael ar y garfan wrth gwrs, oedd y waren erbyn Lloegr a cael anaf eitha, wel, eitha hwyr yn y gêm, dath e bant o'r fainc o, geith e ddim falle gêm orau ar y gêm gyntaf, ond oedd e'n fainc a wedyn cael anaf yn hwyr yn y gêm, a oedd e mas o'r 6 gwlad wedyn. So fi dyn ni'n mlaen i'r hael reng, a bod 2 fis, 3 mis yn ôl, o'n i'n edrych ar hwn, meddwl, mae'r reser dda dyn ni, ond Adam Beard mas danaf, a Teddy Williams mas danaf, David Jenkins a Will Rowlands falle ddim ar gael yn erbyn De Affrica, bod sôn falle bydd rhyw gweithred yn gallu ffind y ffordd i gael David Jenkins ar y caf yna. Pwy yw'r, wel, sa'n gwybod faint ti wedi dewis, Carwyn, a dechrau dy ti, sawl ti wedi dewis a pwy ti wedi dewis? Hwn yw'r safle fi'n credu bydd i stryglan mwyaf gyda, achos bod, fel ti'n sôn, mae anafiadau nawr, a hefyd falle bod y rhai sy'n yn ffit ddim wedi chwarae gymaint o hynny o rygbi. Sori, mae'r ffôn yn mynd i'n eiliad. A nhw beth y sŵn y ffôn yn y cefndir ymddeiriadau, sef y ffôn ar anlain, a mae'n mynd nawr. Wedyn, fi wedi dewis David Jenkins a Will Rowlands i ymuno gyda'r garfan pryd maen nhw'n gallu. Fi wedi dewis Morgan Jones o'r Scarlett. Fi ddim yn credu fod e'n barod, ond fi'n credu bod ni'n cyrraedd y pwynt na le ni'n gorfod dewis unrhyw un sy'n ar gael. Fi di ysgrifennu Fender. Fi'n credu, Sam yw enw cyntaf fe? James Fender. Sori, o'n i'n mynd i cofio enw cyntaf fe, ond fi di ysgrifennu, fi di roi James Fender lawr. A wedyn, ydy Seb Davies yn ffit? Fi'n credu dyle fe fod, ie. Ie, Seb Davies yw 5 enw fi wedyn, ond fi'n gobeithio fi wedi methu rhywun amlwg mas, a bod chi'n mynd i fynd, pam nes i ddim dewis so-and-so, a bod fi jyst anghofio amdano fe, achos ar un adeg, o'n i'n edrych ar opsiynau pwy sydd wedi chwarae yn y rheng ôl, byddwn ni'n gallu sloto mewn yr ail rheng, achos bod ni'n colli gymaint o brofiad yn yr ail rheng na. Iestyn, go on, pwy ti enwi? So, ni wedi cael Jenkins a Rowlands mewn. Fi credu am y gemau yn erbyn Australia. Of gwrs, os falle maen nhw ddim yn chwarae yn erbyn De Affrica, ond
fi wedi rhoi lawr Ben Carter, fel un o'r dreigiau. Un arall, felly Bolton, fi credu wedi chwarae'n eitha cyson dros y flwyddyn diwetha, yw James Ratty o'r Clywch. Fi credu wedi fod un o'r chwaraewyr gorau dy'r Clywch yn y pac yna. Falle pac rhyf, mae wedi fod yn rwle lan y pob gêm. Felly yn yr ail reng ni fel 6. Wrth gwrs mae Bydd mas da anaf, mae Rhys Davies mas da anaf, so mae ddwy nhw ddim na. A wedyn, dy'r un ola, yn i'n meddwl, mae'n anodd, so mae dy ti Seb Davies, fi credu mae fe just mynd, ond mae fe'n agos. Wedyn mae dy ti un safle arall, yn i'n meddwl, reit, pwy sy'n meddwl fan hyn, mae dy ti Morgan Jones na o'r Scarlett. Fi ddim yn siŵr os mae fe felly lan at y lefel na eto. Fi credu felly flwyddyn y ddwy arall dy Ranbarth, wedyn wneud y symudiad lan na. Wrth gwrs mae dati James Fender, pawb yn sôn amdano perfformiadau dros y, wel, be nath e chwarae cyn y anaf na i ysgwydd, os oedd i'n dod nôl, os mae fe'n ffit yn y cwestiwn arall. Wedyn, mae'r un opsiwn arall yw Sutton o'r Clywch, ond fi ddim yn siŵr os mae fe gallu chwarae dros Gymru, oherwydd o wedi dod mewn trwy'r system prifysgol, prifysgol Abertawe. So fi credu, ar ôl edrych ar y tri na, fi credu mae Morgan Jones just mynd, ond fi credu mae fe'n gynnar iddo fo. Ond mae opsiwn eraill na fel Fender a Sutton, felly bydd Gatlin yn meddwl amdano nhw hefyd. Fi syni bach da Morgan Jones, ond doedd e ddim ar restr fi o gwbl. Rob Sidoli hefyd di roi pleidlais ar gyfer Ben Carter wrthos yma, ond i fi wedi rhoi Seb lawr. Fi'n credu bod e'n gyson nawr. Eleni, fi'n credu bod wedi cael un o'r flwyddynau fwy o gyson o berfformiadau. Fe fe'n dechrau deall be mae fe angen wneud ac gallu dechrau tyfu mewn i'r Cris na. Wrth gwrs bod ni wedi dwlu cael tedi. Fi wedi dewis Fender mae fe bach yn gynnar iddo fe ddod nôl, ond mae fe'n gymaint o dalent. Fi hefyd wedi dewis Ratty, a fi'n meddwl am Siwnza fel rhyw fath o bedwar fan hyn. Bod fe'n ware yn 6 ar ran fwy o'r amser, fi'n credu allai fe fynd mewn i'r ail reng. Oherwydd, dim lot o opsiynau eraill fe ni wedi sôn amdano oherwydd anafiadau. Mae boes fel i fi, mae Morgan Jones bach rhy gynnar. Ben Carter, fi'n disgwyl bydd Carter yn mynd, ond mae Carter heb gael y flwyddyn gorau yn fy marn i. Yn ywedig da Cedyn Coch gath y cwbl o ddosau nôl. A wedyn, gewn ni weld, Daf Jenkins a Will Rowlands fydd y ddau yn tîm dechrau. Wedyn, gobeithio, ni'n gallu fynd o rhyw arall i fod ar y fain. Dyna fi'n credu bellai bydd Siwns yn mynd fel rhyw fath o 6 ar y fain i ddod yma yn y ca ar y diwedd. Be am yr enw? Sori, cyn bod ti'n ymellach, sori. Am eiliau yna, Carwyn, pan ddech chi esti siarad, o'n i'n meddwl bod ti'n rhoi Sidoli i fynd ar yr awyren, os ydych chi Sidoli. A ni'n meddwl, oh wow, that's a brave call. Hamlai, eh? Gewn ni Sidoli mewn. Crisis, injury crisis. Chris Horseman mewn for 3. Pwy arall ti'n bod ar bod na? Shane Williams ar yr asga, Alex nôl. Mae fe da na, digon teg. Na, newn ni ddim wneud hwnna. Symud yn ei mlaen. Be am reng ôl te? Mae cwpl enwau'n sefyll mas i fi yn sicr, sef Aaron Wainwright. Fi'n credu bod e'n da pawb, siwr o fod. Jack Morgan da pawb, bod fe'n just yn dod nôl o anaf. Tommy Reffel da pawb. Disgwyl. A wedyn, who knows? Fi'n credu popeth arall lan yn yr awyr. I'r ddau ohonoch chi wedi rhoi Siwns yn y reng ôl, neu heb ddewis Carwyn gyntaf? Dwi'n mynd i dewis o gwbl. No? Iestyn? Falle byddai'n rhoi yn mewn, fi ddim wedi gorffen eto, so that's my advantage. Ond yr un cwestiwn yn mynd i cael, fi'n gofio os o Alex Mann yn ffit i chwarae, ond fi wedi ysgrifennu e lawr, ni'n meddwl, angon. Fi wedi fyd, ie. Fi'n chwarae, so fi credu mae fe Chwynza. Of course, mae Morgan y Reffel fel 7, wedyn Wainwright. Pwy sy'n mynd i chwarae 8 yn y carfan. Fi'n credu mae dim ond un ateb dy fi. Fi ddim siŵr beth mae Gatlin mynd i roi lawr, ond fi wedi rhoi lawr Morgan Morris.
Fi ddim yn siŵr beth mae fe gallu neud. Mae fe gallu sgwri atric ar penwythnos, so fi ddim yn siŵr os bydd Gatland yn falle roi e mewn. Fi credu mae fe'n amser nawr i roi e mewn carfan ryngwladol a gweld sut mae fe fel. Os mae gêm cynta fe neu ail gêm falle ddim yn mynd yn dda, wel, ni wedi gweld e ar y platform ryngwladol a dyna beth mae fe angen gweithio ar i dod mewn eto. So, os mae fe ddim mewn, wel, fi ddim siŵr beth mae fe gallu gwneud. So, mae fe ar unwaith mewn fel wythwr. Eitha ddim. Fi da fe fyd. Carwyn, os da ti fe fyd? Os, ie, nes i weid pethefnos nôl. Os nad yw ar yr awyren, byddai'n dysgu hedfan awyren a hedfan y mas yn unan. So, oedd e'n un o'r enwau cynta nes i roi yn y garfan. Fi'n gwybod be mwy mae fe gallu wneud i heiddi le yn rhan o'r garfan. Does dim un wythwr arall yng Nghymru ar hyn o bryd yn chwarae cystel o fe. Fi heb sôn, mae Carwyn yn sponsored by Flight School nawr, mae fe moyn mynd mas. O'n ffordd Carwyn o trio cael ar yr ymwyren, yw e? Ti'n gweud, bydd e byth, os mae fe ddim, na i ddysgu o, bydd rhaid yn sponsor fi wneud e. Fi bydd yn mynd, ond, mae bach o ddealltwriaeth y fi am hwnna. Mae ardaloedd y gemau lle dyw e ddim yr boi fwy o tal, felly dyw e ddim gymaint o opsiwn yn y lein, dyw e ddim gymaint falle mor dda yn amddiffynol ar rhai eraill, ond mae fe mor dda yn cario'r byr, mae fe mor dda o gwmpas y ca, yn sicr byddwn ni'n cael yn fy ngharfan ni. Carwyn, pwy arall sydd ti? Felly, Morgan Morris, Jack Morgan, Reffel, Wainwright a Plumtree, efe? Plumtree, ie. Yeah, a fi wedi rhoi both ym lawr fel... Oedd yr fath o 6/ falle second row cover, neu Plumtree falle mae'r ddoi gallu falle slotio mynd yn areng bod ni'n desperate, ond mae'n galed. Fi'n credu mae'r... Bydd lot o bobl anhapus yn sy'n chwarae'n rhengol ddim ar yr awyren, jyst achos bod ni'n beth yw'r gair, gyfoethog mewn talent yn y rhengol yna. Ie, llawer o enwau. Un enw sydd heb gael ei enwi, fi wedi rhoi yn lle both fi wedi rhoi Harry Deeves mewn. Fi'n credu... Eto, sa'n credu bod e'n mynd i fynd. So, dwi ddim yn dewis falle Gatland, ond yn fy marn i, mae fe'n heiddi le fe. Y cwestiwn yw wedyn lle mae fe'n mynd i wario os mae fe'n mynd. A sa'n rili yn gweld le iddo fe. Dyw e ddim yn gallu wario 8. Sa'n credu bydd Gatland y fan mawr o wario fe efo 6, yn ywedig ar ôl siwrath Jack Morgan a Tommy Reffeld â gilydd yn ystod gêm yn erbyn yr ariannau yn yr ail hanner yn wedig. Felly, sa'n credu bydd yn digwydd, ond herwydd falle bod fe fwy romantedd yn unrhyw beth arall, ond fi'n gweld bod e'n heiddi ei le yn y garfan eleni, felly fi wedi rhoi, fath o shout-out iddo fe mewn ffordd, ond falle, fel ni'n gweud, falle ddim yn heiddi ei le o beth i feddwl o pwy arall sy'n mynd i fod yna, a ni heb sôn am boes eraill, Team Basham, rhywun sy'n gallu wario ar draws y rhengol, byddwn ni ddim yn cymryd e, ond fi'n siŵr bydd e yn y cwestiwn o ran boes sy'n gallu mynd. Unrhyw un arall, Mackenzie Martin, neb di roi e lawr? Fi'n credu bod y blwyddyn rhy gynnar fe. Fi'n gwybod bod e wedi bod yn y chwe gwlad, ond beth sy'n credu bod yr enw wedi rhoi mwy mlaen a fe ni gyrfaodd. Maen nhw'n amlwg... Fi'n credu bod nhw'n well yn ni, bod nhw'n guaranteed starters yw rhanbarthau a wedyn sy'n ei nhw'n gymwys i ddechrau i'w gwlad. Fi'n credu bod Mackenzie Martin quite ar y lefel na to. Dwi'n bell off, mae'n dalentog, mae'r crwt yn masif, mae fe'n mynd i fod yn huge, ond fi'n credu felly bod y rai ni wedi dewis just blwyddyn ddwy o'i flaen efallai ni datblygiadau. Y cwestiwn mor yw, dy Reffel yn dyfyn amlwg am bod yn warin Lloegr a bod gêm gynta tu fas y ffenest rhyngwladol a di Gatland yn mynd ddewis sgwad le mae
90% o nhw ar gael am y cyfnod i gyd, fi'n gwybod. Fi'n gobeithio ddim, achos mae da ni dalent aruthrol yn chwarae dros y bont, ond hwnna falle byddai'r unig achos i fi bod Martin yn rhan o'r garfan. Ie, a'i gyflym trwy'r blaenwyr ni wedi dewis, wel, y rhan fwyaf ni wedi dewis, felly Cymsdi, Gareth, Dowd Chawsgi, Elliot D, Dewi Lake, Ryan Elias, Kieran Azarati, Harry O'Connor, Rhys Henry, Dow Jenkins, Will Rowland, Seb Davies, James Fender, James Ratti, Morgan Jones, Team Plumtree, Jack Morgan, Tommy Raffel, Aaron Wainwright, ys i bron weid Sam Wainwright fyna, Morgan Morris, Chris Shunzak, Alex Mann. Mae'r rhan heleth o enwau fyna, wrth gwrs, mae rhyw byw rifau fyna, mae 22 o enwau dyn ni yn y blaenwyr fyna. So, falle gormod o enwau, ond dyna be oedd y rhan heleth i ddewis o ran 2 neu mwy. Ewn ni i'r olwyr nawr te. Iestyn, lle o ti yn yr olwyr? Ti llwyddo i cael lan i'r benwyr to? Fi ddim wedi dechrau fe, so fi'n ar y flyer o fynned. So, ie. Fi dy 3 dy mewnwr, fi ddim yn siŵr, mae llawer o chat amdano Thomas Williams ar y foment, a wrth gwrs, os mae fe'n ffit, mae fe'n mynd, herwydd mae fi'n mewnwr gorau yn Gymru. Os mae fe ddim, a fi'n meddwl mae fe ddim, mae fe'n agos, fi credu mae fe'n agos, fi just ddim yn, rhywbeth mewn fi jyst ddim yn gallu meddwl bod e'n ffit. So fi wedi rhoi Gareth Davies, Kieran Hardy a Ruben Morgan Williams fel 3 naw. Ond os mae Williams yn ffit, mae fe'n dod mewn am Hardy. Gwbl cytuno, yn union beth sydd fi. Mae da fi Thomas, fi wedi rhoi e mewn, ond fi yn cytuno os bod Thomas yn ffit. Os bod Thomas ddim yn ffit, a fi a Hardy, ond Cawdor a Ruben Morgan Williams sydd fi fel y 2 arall. Yn fy marn i, mae rhaid i Ruben mynd. Fi'n credu bod wedi bod yn wych eleni, ond eto un arall, fi'n credu falle bydd yn methu i le. Carwyn, beth ti wedi rhoi yn rhywbeth wahanol? Fi'n mynd i dewis Hardy. Fi'n mynd credu bod wedi gwneud digon lenni i ennill lle ar yr awyren, a fi wedi mynd am Ellis Bevan o Gaerdydd. Fi'n credu, fi dewis 4 mewnwr, a Thomas Williams yw'r 4, ond fi jyst yn credu ni mewn rhyw fath o transition yn y mewnwyr. Yn amlwg mae Gareth Davies yn yr hydref o'i yrfa fe nawr, dwi ddim yn mynd yn ifancach. Mae Thomas Williams yn symud i Loegr i chwarae, wedyn fi'n credu mae eisiau ni roi bach o exposure i'r mewnwyr fydd yng Nghymru. A fi'n credu bod Hardy yn ei digon, a falle bod hwnna wedyn yn rhoi cyfle i Ellis Bevan bod ar yr awyren, ond yn sicr gytuno ar ddoi o chi, mae Morgan Williams Bydden ni'n dechrau fan un o'r gemau. Na fi'n credu faint mae'r dda mae wedi chwarae lenni. Yn amlwg, so Thomas Williams yn ffit, felly bod hwnna'n newid, ond os na Thomas Williams yn ffit, bydden ni'n dechrau Morgan Williams yn un o'r gemau. A bydden ni'n dechrau fe'n erbyn Defrica. O feddwl bod Thomas Williams yn dod nôl o anaf, bydden ni'n dechrau fe'n erbyn. Dechrau ar anodd yw ond fi'n credu bod wedi bod yn dda iawn eleni, a fi'n credu bod yn heiddi ei le Cawdor. Mae rai Gymru yn erbyn Australia, mae wastad yn sgori cisiau. Mae fe'n dwlu wara yn erbyn nhw, felly byddwn ni'n cymryd a mae wastad wara dda yn erbyn nhw. A wedyn, fi'n meddwl bach, Dane Blackers yn credu bod fe wedi cael y flwyddyn gorau o symud i'r dreigiau. Archie Hughes heb dorri trwyddo mor belled. Fi'n licio Ellis Bevan, fi'n meddwl bod fe wedi cael flwyddyn dda, ond falle i fi bach yn gynnar iddo fe i fi. Un arall, byw enw'r mewnwr i tîm 20, Iestyn... Ian Davies. Ian Davies. Iestyn Davies yw'n mwyn cael fe. Ian Davies. Byddwn ni'n licio weld yn y dyfodol fian yn cael cyfle o gwmpas y garfan. O'n nhw arfer cael fe development players, yn glwm yn y garfan, o ddim falle yn yr 36 neu be enw. O'n i'n meddwl bod e'n wych yn ysgol 6 glad, tîm 20 Cymru. Byddwn ni'n hoff iawn o weld e'n cael ei gyfle rhywbryd fian. Iestyn, beth ti'n feddwl? Falle bydd gemau 20 yn y haf, so falle mae fe'n ffocysu ar hynna, ond wrth gwrs, os mae amser yn y dyfodol, mwyding yn y hydres, falle cael ei mewn i
gweld beth mae fe fel yn y camp ryngwladol llawn. So yeah, falle left field choice, ond syniad dda. Ie, yeah, mae fe bach yn rhy gynnar. O'n i hefyd yn meddwl am rhywun fel Ryan Woodman, fyd fi'n credu bydd e'n gapten tîm 10 yn Gymru dros y haf, felly bydd e siŵr o fod yn mynd â tîm 10 yn Gymru. Morgan Morse fyd, o'n i'n meddwl amdano, ond fi'n credu bydd e'n mynd â tîm 10 yn Gymru. A mae llawer i ddweud o fynd yn nhw fyd am y brofiad o ware yng Nghwpar y Byd a cael y cyfle hynna fyd. Symudon ni mlaen i'n faswyr te, o'r hen stori, pwy dylewis rhif 10. Wel, sdim llawer o ddewis da ni, i fod yn cymryd honest ar y foment. Fi'n credu, Sam Costello, sdim llawer o bwynt o drafod dadleuol efo'r ar y werin. Bydd ar y werin, oherwydd mae Gatlin wedi gweud sawl gwaith y dylai fe fod. A i fod yn deg, oedd e'n wych yn erbyn pwy nath o wario? Benetton. Oedd e'n wych yn erbyn Benetton y doedd. Felly, Carwyn, fi'n siŵr bod dati fe... Zebra, sori, ddim Benetton, Zebra, sori. Zebra, sori, ie. Oedd e'n wych yn erbyn Zebra. A felly, mae'n fydd heiddi le. Pwy arall bydd y ti'n hoff iawn o weld? Wel, fi wedi dewis 4 maswr, yn seiliedig ar y ffaith bod Jared Evans yn chwarae yn Lloegr wedyn. So, Costello, Jared Evans, Dan Edwards, a wedyn fi wedi dewis Kai Evans. Yn benna, achos bod fi'n meddwl bod lot o ddewis opsiynau gwell allan ffit ar hyn o bryd. Ti'n Carwyn edrych ar bod... Iowan? Wel, fi droi Iowan fel cefnwr. Fi droi Iowan fel cefnwr yn y garfan. I fynd yn dechnegol. Fi jyst... Dwi'n 5 maswr dy ti. Wel... Dwi'n sy'n mynd mlaen, os Ben Thomas dy ti fyd? Mae Ben Thomas dy fi, odi. Mae Ben Thomas dy fi yn y garfan, odi. Yn Marn Gatland, a mae Thomas Williams fyna, 7 maswr dy ti yn y garfan. Ti fi wedi cael dewis o gormod o opsiynau. Nes i ddechrau dan yma, gwneud gweud, dim llawer o ddewis dyn ni yn y Cwestiwn 10. Mae Carwyn yn ffynd o ffordd yn ffind o 7 maswr i Gymru. Ie, sa'i cael ei fi 4 maswr yn y tîm. Na. Iestyn, be amdano ti? Pwy ti wedi dewis? Fi ddim wedi mynd y 7. Fi wedi mynd y Costello, sy'n y 1. Fi jyst moyn gweld Ben Thomas fel 10 nawr. Of gwrs, bydd Caerdydd felly roi yn y canol bydd y nesaf, ond fi jyst moyn gweld cwpl o gemau fel 10, felly fod e ar y banc, felly jyst 20 munud o fe mynd mewn ar ôl chwarae amser fel 12, ond fi'n credu mae cyfle nawr iddo fe roi lawr y tafle, dweud, reit, dyna be fi moyn fod, a jyst yn aros ati. So fi'n mynd y Costello, Ben Thomas. Fi ddim yn siŵr. Fi credu bydd gêm yma felly rhy gynnar i Dan Edwards, ond pob gêm chwarae mae fe'n datblygu lan. So fi credu felly bydd e'n mynd â Iowan Lloyd a felly Kai Evans rhywle arall yn y garfan. So yeah, fi credu just yn rhy gynt i Dan Edwards. So pwy yw'r trydydd Iowan sydd y ti fe? Yeah, Iowan Lloyd. Ie, mae dy fi Iowan, mae dy fi Sam, fi wedi gwneud 180 yn fydd i Dan Edwards. O'n i moyn gweld e, a... Fi'n credu fi'n gytuno. Fi'n credu bod fe bach yn gynnar iddo fe. Byddwn ni ddim yn erbyn gwele o gwmpas y garfan. Os mae fe'n mynd a mae fe'n cael y brofiad yn mynd mas na dy'r boes y cael profiad o fod mas na yn Australia, byddwn ni'n hoff iawn o hynny, ond na, sa'n credu, na, ar y foment, ddim ar y foment i fi, byddwn ni ddim yn mynd â fe. Mae dy fi Ben Thomas, mae dy fi fe fel ganolor, oherwydd dyna lle mae wedi chwarae rhan fwyaf o'i gyrfa mor pelled, ond os mae fe'n chwarae maswr, dim os dy fi o gwbl, fi'n hoff iawn o fe, fi wedi bod yn eisiau gweld fel maswr, llawer o weithiau eleni i Gaerdydd, ond mae'n heb cael ei cyfle a gobeithio bydd yn cael y gyfle yn fwy blwyddyn nesaf ar ôl ei berfformiad yn erbyn y Sharks yn dod oedd e'n wych. Felly gobeithio bydd fwy o hano fe yn yr amser fuan. Pwy arall wedyn, os ni symud mlaen i gynolwyr ynghyd â Ben Thomas, dyma na lle ti wedi rhoi e, bydd ti'n licio weld, na ddechrau dy ti, Iestyn? Mae fe bach yn gymleth. Fi credu mae'r cynolwyr felly safle fi'n pryderu mwy, herwydd
mae dy ti felly opsiynau, rhywun fel Kieran Williams, rhywun fel Eddie James, rhywun fel Neirin Owen. Mae fe just... Mae just... wrth gwrs, maen nhw wedi chwarae dros yr anbarthau. Fi ddim siŵr o'n digon o profiad nhw i step o lan neu'r gêm rhwngwladol. Mae fe'n anodd. Mae Joe Roberts ddim yn ffit, so mae fe ddim mewn. Fi credu mae fe'n cyfle i weld Joe Westwood yn y carfan, un bwlta o'r dreigiau. Mae fe ddim yn ngharfan, ond mae fe ei bwlta list fi. Fi credu mae cwbl o anafiadau yna, so fi credu mae fe mynd mewn. Mae Owen Watkin mynd mewn yn y canol. Dwi'n ceisio am rhywun arall. Mae'n anodd pigo rhwng Neirin Owen a Kieran Williams. Fi credu bydd, oherwydd ni wedi pigo Thomas fel dig, felly bydd e'n mynd i chwarae yn y canol, so mi'n opsiwn dyty na. A fi credu bydd, fi credu Kieran Williams just, ond oherwydd just gan fod, o'n i ddim yn meddwl fod Owen wedi cael ei gêm orau yn Abertawe, a felly dyna oedd y gwahaniaeth rhwng y ddau. A, y Westwood wedi dod ymlaen a chwarae really dda, a fi credu mae Westwood mynd o blaen yn Neirin Owen. Dim match o Elen, ty si? Mae fe'n anodd, mae fe ddim wedi cael llawer o gyfle mas yn Lloegr. Mae'n wedi chwarae gemau, a felly cael gemau ar y faint, ond mae'r esgus dy fi ddim wedi gwylio llawer o'r Premiership yn Lloegr, so felly fi wedi gweld un neu ddwy clip, ond yn lle os o rhywun wedi dweud, reit, mae fe'n mynd, felly bydd hi'n ymuno lawr a felly gweld mwy o fe, ond fi credu mae fe just mas, herwydd mae fe'n chwarae'n Lloegr, fi credu dyna'r gwahaniaeth. Ie, mae dy fi Max a Grady fel canolor. Fi wedi rhoi e lawr fel canolor yn hytrach na skellwr. Herwydd, dim lawer o'r opsiynau, dyn ni fyd 3 ar 10. Dyna be'r prif broblem. Watkin fyd, mae dy fi fe. Hefyd, mae fe'n gweithio fel 3 ar 10, ond yn ymysodol, dyw e ddim cystal a Grady yn ymysodol fel 3 ar 10. So, offer i weld Grady yn y canol na rhywle. Carwyn, be amdano ti? Wedyn, fi wedi dewis Max, fi wedi dewis Eddie James, yn amlwg mae Ben Thomas fel canolor, Owen Watkins, a fi ddroi Mason Grady fel canolor, achos mae cyd 13 na, bach yn elusive, o'n i'n teimlo falle pwy sydd wedi gwneud digon, mae Johnny Williams wedi lot na i'r sgarau llenni, ond fi wedi ffindo pan mae fe wedi wario 13, mae fe wedi moyn chwarae 12, so dwi'n wedi cadw i ddyfnder, a wedyn, so fi'n gwneud mae'r crys 13 na up for grabs. A ni'n meddwl, da Max Eddie James, mae'n ti fel 12 sydd yn mold Gatland, o beth mae fe'n wylo felly. So, ddim os da fi felly cael Ben Thomas yn 13 fel ail ffwtboler bod 20 yn crash ball, ond mae wedi 10 a 13 fel ffwtbolers wedyn, so mae'r bel 10-13 mas yr asgell mewn 2 bas, ond fi'n mynd credu bydd Gatland mor adventurous yna chwaith, so felly bod fi jyst yn pipe sy'n mewn yna. Na, rhywbeth fel Henry Slade wedyn. O'n i'n mynd i gofyn, os y gyflymdred a Ben Thomas, nath o ddangos i gyflymdred da'r rhyngipiad ar erbyn Munster, bod pawb yn edrych yn fwy gyflym pryd mae'n cael rhyngipiad, herwydd mae pawb allan symud y ffordd arall. Ond, o'n i'n meddwl bod bach o gyflymdred falle, mae cyfle dy fe i wario fyna. Fi'n meddwl, falle na i fi. Ond, pedwar sydd â fi, Grady, Max, Ben Thomas, Owen Watkin. Fi'n synnu bod fi wedi dewis garfan a heb dewis Kieran Williams, ond dyna siwr mae pethau wedi mynd. Neb di sôn am Johnny Williams chwaith? Heb law am, nes di sôn amdano fe Carwyn, ond bydde ti ddim yn dewis e o gwbl? Na, so dyna digon i fi lenni. A dwi falle yn victim o gael ei symud o 12, 13, 12, 13, a bod ys ddim di setlo, fi'n yn gwybod, ond na, dwi ddim... So wedi gwneud digon lenni i fi fod ar yr awyren.
Mae'n gwych yn neud hwnna, bob wythnos ar un bartneriaeth. Ta Watkin a Kieran Williams. Ond Joe Westwood fel bwt fi'n licio hwnna, Iestyn. Mae fe'n boi mowr a boi athleter. Casnewydd, sgwr i hat-trick i Casnewydd yn rhwng gynderfynol. Indigo Prem. Symud yn ymlaen i'r trio, mae ddoi enw yn sefyll mas yn sicr. Rio Dyer, Cam Winnett. A siŵr o fod Josh Adams da pawb fyd yn ôl e. Oedd e heb cael ei amser gorau. Iestyn yn siglo i ben. Fi mynd i roi haf bant i Josh Adams. Wow. Go on. Fi credu... Mae fe'n anodd, fi just gwylio trwy gêm chwe glad. Ni'n meddwl, mae fe just ddim lan i'r perfformiadau gorau, perfformiad ni wedi gweld o Josh Adams dros, yn wedig trwy 2019 i blwyddyn diwetha. So fi credu the best case scenario yw roi y haf bant, just gwneud siŵr bod fe'n dod nôl i Caerdydd, bod fe'n dod nôl yn ffrit, yn ffresh a pethau fel yna, just mynd mewn i'r tymor newydd ymwysodiad llawn, a felly, ddim felly, bydde mynd nôl yn y hydre, so, fach o bombshell, ond, fi ddim yn mynd yn Josh Adams y haf yma. Oce. Pwy ti wedi dewis yn lle fe? So, mae Dyfi Dyer, mae Dyfi Winnett. Mae Dyfi Giles. Mae Dyfi Giles. Ond fi ddim yn siŵr os mae fe'n mynd, oherwydd mae rhywun fel Dyer, rhywun fel Giles, mae nhw'n dwy chwaraewr eitha tebyg, gloi, felly ddim yn rhy fawr. Ond... Sa'n cytuno da hwnna, actually, sorry. Sa'n cytuno bod nhw'n debyg, chwaith. Fi'n credu bod nhw'n eitha anhebyg. Fi'n credu, os ti'n gwylio Giles, mae fe'n footwork, mae fe'n defnyddio. Hwna byw i ddefnydd e, mae fe'n gallu, mae good step dy fe, ddim shein yw e, ond mae fe'n gallu curo ddyn o fe'n postbox, fel nhw'n gweud. Nid postbox o fe, phone booth o fe. Postbox, bydd hwnna'n dalent fawr. Ond wedyn, i fi, mae Giles fwy o redwr pyr, mae fe'n dod ar garlam ar rediadau cyflym. Dyna fy marn ni, a bod nhw'n eitha anhebyg yn ei waith nhw. Y reswm bod o rhywun fel Dyer yn cael mewn yw bod ei weithred oddi ar y bêl mor dda. Yn un â dilyn ciciau, mae fe'n wyllio'n amddiffynol fel pob asgellwr, yn ywedig y sellwyr ifanc, ond mae fe'n wych yn chaselan peli uchel yn yr awyr. Rhywbeth falle mae Giles angen gweithio bach fwy. Mae hwnna'n semantics fi'n gwybod, ond fel dyna, fi wedi gweld eitha lot, a sa'n gweith yn cytuno bod tîm ond yn mynd un i'r llall. Fi just credu bydd Gatlin just neud na, fi ddim yn siŵr, ond Sa'n credu eitha Giles, na. Fi just meddwl bod ydi enwi carfan felly bydd bach o dadl rhwng Dyer a Giles, a fi credu bydd Dyer mynd, ond fi ma'n gweld Giles mynd, so mae dy fi tri fyna. Wedyn, fi credu... Fi'n offer pwy fi enwi nawr. Dyle fi di ysgrifennu hyn lawr, ond un bwlt o Scarlett, falle fi ddim siŵr os bydd yn mynd, just complete bwlt Tommy Lewis. Fi credu mae fe'n boi eitha fawr, a ni gyd yn gwybod beth fel mae Gatland rhywun fel Mason Grady, so mae fe'n mynd mewn yn y canol. Fi credu mynd fel ysgellwr, so fi credu bydd, falle bydd bach o gybwysau net y Dyer a Giles, wedyn mae dati Lewis a Grady. Falle mwy o ffocws dy'r tri, wedyn fel Lewis fel development type player. Ond fi credu na. Fi ddim siŵr os fi wedi rhoi Kai Evans mewn fel 10 neu 5, so fi credu bydd hi mewn fel Chris 15, so fi credu... Bydd ti'n mynd â Kai, bydd ti? So mae game kick-o fe'n eitha dda. So mae'n gallu kick-o bellter hefyd, a fi credu dyna beth un o'r cryfderau dy Evans. Felly ddim wedi cael y tymor ored, tymor gynta dy'r dreigiau. Of course, mae dati rhywun fel Blacker sydd yn yr un sort o sefyllfa. Ond, fi credu bydd
bydd cyfle arall iddo yn y haf. Ie. Fi wedi sylwi, fi yn wan yn yr olwyr, oherwydd mae 2 maswr dy fi, mae 4 yn y canol, a mae 5 yn y tri ôl dy fi. A fi'n siŵr o fod angen un fwy yn y canol, oherwydd mae Ben Thomas yn chwarae ran fel 10, mae Iowan yn chwarae ran fel 15, mae Grady yn gallu wario ar yr asgell fi, a mae lawer o broblemau. Ie, fi roi Gwyneth, Dyer, Adams, Giles, a wedyn fi wedi mynd am Theo Cabango. Sa'n credu bydd e'n mynd, oherwydd maint e. Fi'n credu, fel fi'n cytuno â Iestyn, os ti'n edrych ar yr ysgellwyr, o ran maint nhw, fi'n credu dyna lle maen nhw'n debyg. Yn enwedig Giles a Theo, maen nhw ddim y boes fwyaf. Ond fi'n credu o ran talent, mae gymaint o dalent y fe, a wedi gyda'r anafiadau mae wedi cael, a wedyn dod nôl bod mor dda ar ôl anafiadau hir dymor mae wedi cael. Fi'n credu dylse fe fynd. Yr unig beth byddwn ni'n gweud, a symud nôl i Giles, yw, oedd Giles yn rhan o garfan o'r blaen, mae wedi bod yn tran o 23 o'r blaen, a fe heb bod ar y ca. Yn erbyn fi'n credu Japan, oedd ar y fainc yn byth di ddod mlaen, a mae hwnna'n dangos neges eitha gry bod falle Gatlin ddim llawer o ffydd ynddo fe. A fe heb ddewis ar ôl ni. Fi ddim credu'r Gatlin yn y ffordd i gym na. Fi credu oedd hawlu. Fi falle fe. Fi credu 2 gêm o'r 100 bant i ffocysu ar y llewod. A fi credu wedi dod mewn am y gêm yn erbyn... Fi credu Zealand Newydd yr wythnos wedyn, neu falle 2 wythnos wedyn. Fi credu, falle fod fi'n anghywir, a falle fod fi, ond... wrth gwrs, wedyn y hafs wedi dod ar ôl na, taith y llewod lan o'r un pryd. Ie, mae fe byth i cael look-in, really. Ie, ers ni, fi'n gallu rhoi bai ai hawl i te yn lle Gatland, ond Gatland, fi'n gweud yna, Carwyn. Ond ie. Na, be amdano ti, Carwyn, pwy ti wedi dewis ynghyd â Gwyneth, Dyer, Adams, fel nes ti weid? So, fi wedi dewis Iowan Lloyd fel 15, achos, fi'n mynd credu bod wedi'i gwneud digon da fel 10. Ond, yn amlwg, mae fel dwi'n dewis carfan, a fel fydd Gatland yn dewis carfan yn beth allan wahanol, fel ysgwellwyr wedyn fi wedi dewis, so wedi mynd Giles a Dyer fel un ochr, a wedyn Adams a Tommy Lewis fel ochr arall. Ond fi'n rhagweld fydd Mason Grady yn cael ei ddewis fel ysgellwr, a wedyn os yw wna'n digwydd, fi ddim yn credu bydd Tommy Lewis ar yr awyren, ond fi'n credu dylse fe fod ar yr awyren fel bolter. Ond, fel... So mae cwpl o bobl falle... O'n i'n methu penderfynu rhwng Luke Morgan a Giles, ond fi jyst yn credu o ran balance yn y triol, mae Giles yn ffitio mewn yn well na Luke Morgan. Ond, mae tipyn o... Mae lot o pace da ni dweud. Mae Cabango... Mae fe'n un arall sydd fel ti'n sôn, sy'n siŵr o'n heiddi gyfle, achos mae ffaith bod ysdi brwyd yn ôl i fod yn ffit yn beth anhygol, a mae fe'n neu mor dda yn Gris Gaerdydd. Fi just, ar hyn o bryd, fi'n mynd credu mae fe'r fath o ysgellwr sy'n ar goll o'r garfan. Ond yn sicr fydd yn ennill cypiau pan fydd rhai y crop hyn mynd bach yn hun, fi'n credu. Ie, mae fe bach yn fach yw rhi problem sydd fi. I fod yn onest, fi o'r farn, mae fwy o gyfle dy fe fynd ar y wyren na Giles. Oherwydd mae Giles wedi bod ar blaen a heb cael ei ddewis. Felly, dyna fy marn i. Ond fi'n trial yma, sa'n gweld Tommy Lewis yn mynd oherwydd fi'n credu bod ambell i beth yn ei gemau ddim cweit fyna ar y foment. Credu bod o'r ffordd bod e'n dilyn ciciau falle ddim cweit ar y lefel bod rhywun fel Rio Dyer. Fi'n credu bod amddiffynol mae weithiau'n gallu gwestiynu bod fe'n anodd i fod yn amddiffynol i ysgalet ar y foment fel rhan fwy o'r rhanbarthau. Un arall, sa'n gweld efo ond rhywun sydd â fwy o faint yw dros mae fwy o faint y fe o leia, ond falle ddim cweit ar y lefel
o'r angen. Mae bach o alw wedi bod am y boi ifanc ma sydd â Caerloiwn dos, y cefnwr, sa'n cofio'r enw nawr o'r dop ym mhen, ond fe wedi Dros Hathaway? Ie, mae wedi wario dros dim 12 Cymru a 30 Lloegr yn dywe, a wel, gei galw amdano fe gael ei gapio i we'n hytrach na falle ynglyn â perfformiadau, oherwydd mae fe heb wario rhyw lawer dros Caerloiw eleni, ond ie, ddim gymaint o enwau byddwn ni'n lico fyna. Ond jyst yn meddwl am Bolters nawr, un arall, wrth gwrs, mae fe wastad yn cael ei gwestiynu oherwydd mae fe heb cael ei gapio gan unrhyw un yw Cameron Hannacum. A o'n i'n meddwl, byddai'n wych os byddai'n troi lawr De Affrica, cwpan y byd, y dau cwpan y byd yn ylynon nhw a dewis Cymru, ond bod yn realistig sa'n credu bydd e'n neud hynny yn anffodus. Unrhyw un arall bod fi heb enwi, neu ni heb enwi dros yr amser ma? Na, fi ddim credu. Tom Rogers wedi bod yn garfan o blaen, ond ddim yn credu bod ei gêm e, felly Dwi'n wedi wario ddigon da ar yr asgell leni i fe mewn fel asgellwr, a dwi'n wedi chwarae digon fel cefnwr i fe mewn fel cefnwr. Fi'n credu mae fe rhwng dau stôl ar hyn o bryd, a dwi'n mynd helpu fe o gwbl, really, os oes da fe'n rhyw obeithio nhw gael fwy o gapiau. Fi'n siŵr os mae rhywun yn gwrando ni'n gwylio ni, bydd nhw'n sgrych amdano rhywun ni wedi angofio amdano. So os chi wedi, jyst roi neges ata fi ar trydan herwydd ni ddim wedi gwneud yn nhw ysgrifennu neu paratoi am hyn. So, yeah, shoot me. Ie, doi enw arall falle, os ti'n meddwl am gefnwyr sy'n gallu bod na, oherwydd sim llawer. Jacob Eatham, oherwydd mae fe'n ifanc a mae rhywbeth dy fe. Mae rhyw allu dy fe, bod fe'n heb wario lot o rygbi yn ddiweddar, felly mae fe dal yn ifanc, bod fe falle 20 yw e, ond fi'n credu mae fe'n wario fwy fel yn 20, oherwydd bod e'n methu gymaint o rygbi yn y 2 flwyddyn diwetha oherwydd anafiadau. A, wel, un sydd wedi bod yn gyson trwy'r flwyddyn, Ioan Nicholas, Carwyn, falle, os ti'n meddwl am chwaraewr sydd wedi bod yn gyson iawn, a fi'n gwybod, mae'r ddoi o'n i wedi gweud bod e'n hanesyddol, ond mae fe ar ddiwedd y tymor wedi bod yn dda iawn dros y Scarlett yn dweud. O, mae wedi cael ymgyrch wych ar lefel rhanbarthol, ond fi'n credu felly mae hwn yw ei lefel e. I fi, does dim fwy yn y locker i fe godi gêm i lefel rhyngwladol. Pan ti'n, dim o fi'n eisiau cymharu chwaraewyr yn dweud, ond pan ti'n cymharu fe a Cam Wynette er enghraifft, Lenny. Mae'r ddwy ranbarth sy'n mynd yn ei wych, maen nhw wedi bod yn stryglan am fuddugolaethau trwy'r tymor, ond pan ti'n edrych ar safon Wynette a safon Ioan Nicholas, mae'r gap yn reit fawr rhwng y ddau, byddwn ni'n meddwl. A os geithau le ar y wyren, pob lwc iddo fe, ond fi ddim yn credu bod y gêm yn o fe to i godi'r lefel rhyngwladol. Ie. Just cyn i gorffen, cos wedi bod yn pod eitha hir, oherwydd ni gyd wedi mynd trwyddo ein tîmau ni, bod Iestyn ar ei gofa. Cefnwyr yn gyflym, ni gyd wedi mynd am Gareth Davies, Rhywun Morgan Williams, Thomas Williams. Ni gyd wedi mynd am Sam Costello, Ioan Lloyd, a wedyn Iestyn a Carwyn wedi mynd am Kai Evans fyd. Pawb wedi mynd am Owen Watkin, Ben Thomas, Max Llewellyn gan allan fwyaf sef fi a Carwyn, a Mason Greaves gan bawb, Tommy Lewis gan Carwyn a Iestyn, Giles gan bawb, Adams gan bawb ond Iestyn, fi'n mynd i ailadrodd hwnna, Adams gan bawb ond Iestyn, Dyer a Cameron Wynette. Ei fod dig Iestyn, fi yn cytuno falle, bydde seibiant i Josh Adams o fraint iddo fe, ond sa'n credu bod ti hwnna'n ddewis dyn ni'n rhoi seibiant iddo fe, sef dyna'r broblem sydd wedi ar y foment. Fi'n credu bydd war yn gael yn da i'r amdano hwnna. Fi'n meddwl i roi half bant i Josh Adams. Diffyg profiad hefyd, os ti'n colli rhywun fel Adams o'r backline a ti'n mynd yn eitha ddibrofiad. Ond fi'n gallu deall pam bydde ti'n rhoi'r half bant am hefyd, gath o ddim y 6 gwlad gorau o'i safon uchel wedyn. Na, mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Ie, Adams yw ail dewis cefnwr felly fi angen mynd o fe. Fi sylwys dim ond Wynette bydd fyna.
Diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi. Mae'n rhaid bod eitha hir, ond ni wedi joio mynd trwy ein carfan ni. Wel, joio ar carfanau cymdeithasol, sôn am pa mor wael yw nhw. Cwyno am bob dewisiad sydd wedi cael ei wneud. Just ail adrodd, Iestyn Thomas heb ddewis Josh Adams. Oher hyn, gawn ni weld ar dechrau'r wythnos nesaf pa mor wael yw dewisiad ni wedi bod o ran o gymharu a Warren Gatland yn edrych at yr haf. Diolch fawr i chi, pob lwc i'r 4 ran bach dros penwythnos. Mewn un air, Iestyn, pwy ti'n credu sy'n mynd i ennill y ddau gêm? Scarlett a Caerdydd. Carwyn? West is best yn y ddwy, fi'n credu. Fi'n mynd i fynd Clywch a, ti'n meddwl dreigiau, fi'n mynd i wneud e. Dyna ni. Diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi, diolch yn fawr i bawb am wrando. Gwylwch ni ar YouTube, dilynwch ni ar gyfryngau gymdeithasol. A hwyl fawr am y tro a gweld chi mewn rhyw wythnos bach. Diolch yn fawr iawn.